Bueno, estos son los motores que estaba sonajeando. Si quitamos aquí, por lo menos vemos acá, tiene unos hit spot ahí nomás. Para intentar de, no sé, agua con una lija muy delgadita, intentar limpiarlo. Así como lo quitas, así lo pones, no lo pongas viceversa en otro lado. Sí, porque todos tienen su forma. Aquí vemos un bearing sobre otro bearing. Sí, no sé si se logra ver, pero es un bearing sobre otro bearing. Sí, es decir, los bearings se cruzaron, se destrozaron, y esto es lo que se ocupa este bearing. Ahorita voy a quitar el otro, voy a quitar de una vez para que vean cómo debe de lucir. Este auto literal no tenía aceite. Esto era por falta, tiene que ser por falta de aceite. ¿Verdad? Que no está en buen estado. Aquí lo estamos quitando. Mire la diferencia de este que está roto a este. Mira, lo voy a quitar. Tiene que lucir así, ¿sí? Así tiene que lucir, no como este. Es posible que el crank sea salvable, sea muy bonito. Estoy grabando correcto. La cagué, no era ese. Y está más o menos. Pero sí, mira. Todos los metal shaving viene de toda esa raspera. Mira lo grueso que es. Es el bearing y mira cómo está. Bueno, ahí dejen sus mensajes. Aquí estamos para ayudarle y servirle. Para evitar este tipo de errores, por favor sigan consejos de su mecánico. Ustedes no son los sabios, nosotros sí.